Good afternoon, teacher. Teacher. Afternoon. Teacher,ဒီနေ့တရားဝင်ရှိရဆောင်းလို့တော့ မရောက်ပဲရှိရဲဆောင်းလို့တော့လာကြမှာပေါ့မလာကြတော့လား မသိပါဘူး။တမီးဝင်လိုက်တော့တရားဝင်ရှိရတခြားနေရာလွယ်သွားလားလို့ထွက်တော့မလို့အဲ့နဲ့ teacher ရောက်လာတော့အော်မှားပါဘူး ရောက်လာပါပြီမှာကောမနေ့ကတည်းကမှရှိရမလား ။ရှိပါလေ မတော့ဘူးပါရဆောင်းလို့ဆင်တဲ့အချိန်လေးများမရှိတော့ဘူးလား ။မဟုတ်ပါဘူး teacher ရှိပါလေ sorry ပါဟိုတအားအိုက်တယ် ဟမ် ဒီနေ့ရတယ် Teacher. တအားပူရ teacher ဆရာလေးကတော့ပူပဲမိလက်ပြ ရတယ်မယ်24 hour တကယ်ကိုပြက်ပဲပြက်နေတာခန်းထဲမှာထိုင်နေရတအားပြင်းဖို့အဲ့ကြောင့်စ ကိုယ်ကဆောင်းလို့ချင်တော့ဆိုရလေးဘူးလို့နဲ့ဒီစီကဒီကနေစပို့လုပ်ပေးရပါတော့ What do you feel like, teacher? ပူရတော့တော်ပူတယ်သင်ရောက်နေလို့ဒီနေ့ခွင့်မှာတီချယ်တဲ့ okay အာကအာကားခွင့်ဆိုလို့ပုံမိလား ဆုံးသေးပါဘူးနိုင်လင်းထွန်းဆဆဆန် 3ယောက်4ယောက်လောက်တော့ကျန်ဦး3ယောက်4ယောက်လောက်ကျန်သေးတယ်3ယောက်လောက် ပြန်သေးတယ်ဒီအဖက်ကယူလို့ teacher Mary အတန်းမရှိဘူးမလားဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ်မရှိလိုက် ဟမ် မရှိဘူးတရှင် မရှိအဲ့စင်အားနေအောင်တော့မလား ဟုတ်တအားလည်းမအားပါ အားလည်းမအောင် ဘူးအိမ်သာကြီးရှိရလေတရှင်အများကြီးရှိ teacher Mary ကအားထားတယ်ပြောတယ်
အင်္ဂလိပ်စာဒီဘက်3ချိန်လဲဆိုတော့အရင်ကြီးတော့ပြည့်ရမကောင်းလို့ထင်ပါတယ်ဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်မလားဟန်ဆောင်ပတ်ဆောင်လေးတော့မထောက်ခံကြအောင်ဟမ် ဒီဘာပြောလိုက်တာ တင်တာ မရှိလိုက်ဘူး ပြန်မပြောတော့ဘူးခိုင်း50တဲ့ရမှာအင်္ဂလိပ်စာအဲ့တော့ teacher Mary ဒီဘက်မရှိဘူးဆိုတော့3ချိန်ပဲရှိရမလားလို့အဲ့ဒါဆိုအရင်ပြဖို့မကောင်းဘူးလားလို့ပြောတာဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ် ဟုတ်ဘူးโอเคဒီနေ့ပြင်တော့နားရပါတယ်เนาะဈာန်မှာ Saturday Sunday ရောက်သွားပြီဆိုတော့ โอเคအဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်စကြတော့မလားShall we start now? Yes, teacher. teacher 还要 Yes, 学 teacher. ဟုတ်ဒီနေ့ကင်မရာတိတ်တရားမဖွင့်ကြဘူးလား 妹妹，teacher 看那里不？这边的项目。这边上面爱塞的那些都会剪。 ဆိုတော့ရက်ပြန်ခတ်ကြမယ်လေဆက်လိုက်ရက်တာမယ်နော် 现在如果没变脸问， အဲ့တော့မီးပြက်နေတော့မနက်ခရပြက်သွားတာမနက်ခရကျရက်တောင်ကြီးတစ်ဖြတ်နေစင်နေရတာတရားဗရင်ပေါက်လည်းမဖွင့်ရင်ဗရင်ပေါက်ဖွင့်လို့ရှိရင်လည်းဟိုစူညံတဲ့အတန်ကြီးဝင်လာလို့ပြတော့ ဒီ ပြီးတယ် တိုက်တာမဟုတ်ဘူးနေပဲပူနေတယ်မိုးလဲလုံးဝမရွာဘူး မိုးကခဏကျဆိုရွာသွားတယ်ဒါပေမဲ့အားပူတယ် ရွာလဲပူတုံး teacher。 အဒီဦးကလည်းပူပြင်းမောကလည်းကောင်းစားလည်းမလုပ်ချင်ဒါပေမဲ့စားလို့အောင်ဟုတ်တယ်နော်ကိုစင်းစားရတယ်စားမလုပ်ချင်ဘူးနော်ဒါပေမဲ့လည်းတက်နိုင်ပါမယ်တောင်းတာဖြစ်နေတော့စားလို့အောင်ပါဘောနော်အဲ့ဒါတချို့ကအရင်ဘက်ကunit 8 workbook ခေါ် course book ခေါ်ကုန်ပြီးသွားတယ်အဲ့မှာတချို့ဗာမေးပြန်ရှိတယ် vocab နဲ့ပတ်သက်တာ grammar နဲ့ပတ်သက်တာဗာမေးပြန်ရှိတယ် No, teacher。有吧？ okay အားဆိုရင်တော့ကောင်းမယ်ဆို unit 10 10ပါမယ်ဆို workbook လုပ်ထားရဲဆိုတော့ဒီ review တွေချက်ကြော်ထားခဲ့တယ်နော်ကြားလားမသိဘူး 哦，哑巴 teacher。 Controlling data က9ဆိုတော့ presentation တော့နော် giving presentation တဲ့ကစုံကနန်းနေပါနော် teacher Mary ကမကနန်းနေပါမယ်နော်အဲ့ဒါ unit တစ်ခုကြာအဲ့ဒါချက်3ရက်ဆိုတော့မကနန်းကကျွန်တော်ဟို fiction တစ်ခုပို့ရဆိုတော့ကျွန်တော်နည်းတင်စရာများတဲ့မကနန်းတွေကိုချိန်ထားတယ်အဲ့ teacher Mary က sorry teacher Mary ကမကနန်းနေတော့တယ်ချက်စုံနေပါနော် Unit 10 giving presentation. 这边 unit 9上来了。 ရှင်မေရဲ့ဒီတစ်ပတ်လုံးဖွင့်ထားတယ် 9上来咱大的一天吧。 မစားသေးဘူး အဲ့ဒါ10ကိုကြော်လိုက်တယ်လို့ဖြစ်သွားနေတယ်။ဒါပေမဲ့9နဲ့10နဲ့ဆိုနည်းလေးconnection ရှိရပါဆိုတော့9မှာကျတော့ collecting data 10မှာ giving presentation ဆိုတော့ giving presentation နဲ့ကြော်လို့ဖြစ်သွားတယ်နော်။အဲ့ပထမ steps နေရာကျdata collect လုပ်ပြီးတော့မှ presentation လုပ်အောင်နော်။ It's okay နော်ရပါတယ် Okay so what's that There is a saying, a picture is worth 1,000 words. So what do you think it means? Do you agree it is true? Okay, so how do you think of it? It's the saying. A picture is worth 1,000 words. So how do you think of the saying? ဘယ်လိုထင်လဲ
ဘယ်လိုမှမထင်ဘူးဒီမှာလို့ပြန်ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုကျွန်တော်ဗာလိမ့်ပဲလေ a picture is worth 1,000 words ဆိုတာ picture ချီကျူကိုထိုက်တယ် picture ကချီကျူကိုထိုက်တယ်နဲ့ okay တဲ့လူတွေအောင်ဆိုချင်တယ် picture is worth 1,000 words ဒီပုံကအရင် mysterious ဖြစ်ပဲဒီထဲမှာပေးချင်တဲ့ message ကအများကြီးပဲ okay အဲ့တော့ပြောချင်တာကတော့ picture တစ်ခုကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ it's worth 1,000 words ဆိုတာကစကားလုံး1000လောက်ပြောကြအောင်လို့တော့ကျွန်တော်စကားအများကြီးပြောမယ်ဆိုတော့ picture လေးပဲပြလိုက်တာပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာအဲ့ဒါကို do you think is this true so do you agree with that agree ဖြစ်လား Not really not really so why not Susan because it's so confusing like if you just watch the picture and then you have to think of 1,000 words nah it's not happening okay so sometimes it is quite confusing right sometimes it can be like ambiguous so yeah kind of confusing so how about the others how do you think a picture is worth 1,000 words so do you agree with that agree ဖြစ်လား no no okay change type what is your reason then it depends the structure of the picture okay it depends on the picture so if there are there are so many meanings in the picture we cannot get it right sometimes we miss the meaning right yeah ယောက်ျားလေးတွေရောဆက်တရားတော့ဖြေပြပါလားယောက်ျားလေးတွေက9နဲ့6ခုမှဝင်လာဆို hate it how do you think it can always mean 1,000 words maybe sometimes hate it I can't hear you actually hello အားတန်ရန်တိုးနေတာ hello okay ရပြီ I don't think it can always mean 1,000 words maybe sometimes maybe sometimes okay so it depends on the picture right yes okay so sometimes a picture can convey so many meanings right so we can get the hidden meaning of a picture but sometimes we can't because it is quite confusing sometimes right yes ဘာခိုင်ကြလဲဆို picture ကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ဘာမှ touch 8 လောက်ကြမလို့ right picture မှာကျပြည့်စုံသွားတယ်အတိတ်ပဲအကုန်ပေါက်သွားတယ်သူဘာပြောချင်လဲဟုတ်ပြီနော် presenter ကဘာပြောချင်လဲဆိုတော့အကုန်ပေါက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ခိုင်ကြလို့ရှိရင်လည်း picture က confusing ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူတကယ်ဘာကိုပြောချင်လဲသူရဲ့ intention ကဘာလဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ခိုင်ကြလည်း confusing ဖြစ်ခိုင်ကြလို့ရှိရင်လည်း we get to the point တခါလေးတန်းပြီးတော့ point ကိုခိုင်တန်းသွားတယ်ဟုတ်နော် we don't need to say many words အဲ့တော့စကားအများကြီးပြောကြမှာလို့ပေါ့နော် okay အဲ့တော့အကုန်လုံးက disagree လုပ်ကြတဲ့ပုံစံမျိုး picture ကြည့်ရအောင်ကြိုက်ကြဘူး ကျွန်မကြိုက်ပါဘူး ကြိုက်ဘူး okay but it's not like I don't like you know some of the picture looks you know appetizing and it looks good okay okay actually really bad I'm reading out read the advice on using presentation software presentation software သုံးတဲ့အခါမှာလိုက်နိုင်ရမယ့် advice တွေပေါ့နော် follow လုပ်သင့်တဲ့ advice တွေပေါ့ match the list of the heading to the paragraph ကျွန်တော်မှာ list of sub heading တွေအများကြီးရှိတယ် heading A B C D E F G H I J J up to G ထိရှိတယ်အဲ့တော့အောက်မှာလည်းကျွန်တော်အားလုံးပေါင်း10 paragraph ရှိတယ်10 paragraph နဲ့10 advices ပေါ့နော်အဲ့ဒီ advices တွေနဲ့ကျွန်တော်ဒီ subtitle လေးနဲ့ပြန်တွဲခိုင်းတာပြီးတော့အဲ့အရင်ကကျွန်တော် match လုပ်ပါမယ် and after that we will discuss togetherအခုရင်ဒီနေ့ကဟို honey မလာဘူးနော်မနေ့က honey ရှိလားမရှိဘူး honey ဘာဖြစ်နေလဲနေမကောင်းလားသိလား ဟိုဒီကျတော့မနေ့တည်းဖွင့်လိုက်တာသူ placement test တခုဖြေရမှာမဟုတ်ဘူး အော် okay test တခုရှိတော်တော်စင်လဲပြောင်းနေတယ်တော်တော်စင်ဟောရင် ဟုတ်ဒီချက်တောင်းကြနေဒီခွင့်ယူလာတယ် တောက်ချာနေပြီးပြင်ထားဘာဖြစ်လို့လဲသိလား ဟုတ်ရဲ့ ဘာဖြစ်လို့လဲသိလား ကျွန်မသိ မသိ ဒီပေါ်မဲ့လို့တော့ ဘူးတော်တော်စင်ရယ် honey ရယ်အကိုင်
နိုင်လင်းထွန်းကျတော့ဘာလို့နေလဲသိလား No shit. အဲ့ဆိုလည်းမေးလေနိုင်လင်းထွန်းရဲ့ Here. I just joined. I just joined. တို့ဒီဖိုင်နေဟာလား laptop ရှိအိမ်မှာ No shit. number 1လေးလောက်မြာနော် number 1 reading so read the advices and you have to match the advices with the subheading here Teacher, what is the page number? Okay, thank you.
So have you finished matching? Not yet, sure. Not yet. Okay. No, teacher. So I'll wait. So heading နဲ့ paragraph နဲ့တင်ပြတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် heading ကို subtitle heading ကိုပိတ်ထားထားမယ်သူဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့နော်ပြီးလို့ရှိရင် paragraph တစ်ခုချင်းစီမှာသူ့ရဲ့ main idea ပါလဲဆိုတော့ underline လုပ်လိုက်အဲ့ underline လုပ်ထားတဲ့ phrase နဲ့အပေါ်ကခေါင်းစဉ်နဲ့ match ဖြစ်တဲ့ဆိုတော့ match လုပ်ရအောင်So have you finished? Yes, teacher. Yes. တနေ့လို့ Yes, teacher. Okay, so the first one is illustrate what you're saying by showing photos, graph, and diagrams. So I'm gonna do it like that. Hello. B. Make it visual. Make it visual. I think I heard another answer. What is that saying? B လို့ပြောတာ I B. got Get it right. Okay. အဲ့တော့ ဒီမှာဘာနဲ့တွဲရမလဲဆိုတော့ I နဲ့တွဲရမယ် Illustrate what you're saying by showing အဲ့တော့ photos တို့ graph တို့ diagram တို့သုံးတာဆိုပို့ပြီးတော့မြင်သာထင်သာရှိအောင်လို့ဟုတ်နော်ကျတော့ information တစ်ခုပေးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် photos တွေ graphs တွေ diagram တွေသုံးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မျက်စိကပို့ပြီး information ပို့ပြီးပို့မြင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့် you will match number 1 with number I. Okay. Make it visual. ရမလားသမီးခင်ဗျာ ဟုတ် teacher Number 2, start with a slide that has the title of your presentation. Should you use a picture for the title slide? It depends on the subject and on whether you can find an appropriate picture. one A A. How about the others? Generally, Yes, each. yes. Well, first slide, Maria, so write that down. What it is about, tell them in the first slide.
title ကျွန်တော်အများဒီ first slide မှာမြင်ကြပါဘူးနော် Okay so how about number 3 you can put text on slide but don't use too much you want your audience to focus on what is important so don't use more than 8 lines of text and don't have more than 8 to 10 per line in most cases 4 lines of the text is about right don't use too many sizes and don't put be a too show much information all right I'm Three teacher D. D. Don't be a show off. So is there anyone who get different answers? J. Okay, don't be a show off. Okay, okay, so I'm not can't My answer is J. Hmm? My answer is J. Your answer is J. Okay, your speech. Okay, your speech is more important than your slides. So, but there is no information about our speaking parts, right? Yes. So definitely it is not J, right? So is there anyone who get different answers? No, teacher. No one. Okay, so we'll move to number 4. Use high contrast color scheme for your slides and decide on a font that is clear. So it's talking about the font and color. So what is that? What is the answer for 4? B. Hmm? B load. C. B. C. Get it right. No. G. Make it readable. Make it readable. Yes. H, right? Because it is talking about the colors that you have to use and it's talking about the font size, right? If it is too small, the audience can see, right? If it is too big, it will be inappropriate, right? So that is why we have to use H, right? Or 4. And 5 is use just one type of transition and one kind of animation, but don't overdo it. Less is more. D လို့ရည် Less is more. Okay. အဲ့တော့ D နဲ့ F ကနည်းနည်းလေးဆင်တယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါဆိုမှားမှာပြီเนาะအဲ့တော့ D နဲ့ F မှာကျွန်တော်ဘယ်ဟာကိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့သူကအမှန်တော့ကျွန်တော် E မှာဖြေက F ဖြေရမှာ less is more ဖြေရမှာပြီးလို့လဲဆိုတော့သူကအများကြီးစာမရေးပါနဲ့လို့ပြောတာဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့တစ်ချောင်းမှာslide တစ်ခုမှာကျွန်တော်ဘယ်နှကြောင်းပဲထားတယ်နဲ့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းမှာစလုံးဘယ်နှလုံးပဲထားတယ်နဲ့အဲ့တော့ slide တွေအများကြီးသုံးပြမလို့ဘူးအဲ့တော့ important ဖြစ်တဲ့ information ကို focus လုပ်ရင်ရပြီလို့ပြောထားတဲ့အတွက်အများကြီးရမကောင်းဘူးအဲ့တော့တစ်ခါကြလည်းနည်းနည်းလေးရလဲကျွန်တော်ပြည့်စုံတယ်လို့ပြောချင်တာဖြစ်တဲ့ကျွန်တော် less is more ကို number 3နဲ့တွဲပေးမယ်။ဟန်လင်းထွန်းရမှာဒါဆို Yes, teacher. Okay အဲ့တော့ number 5မှာကျတော့သူက animation different animation ကိုကအရင် show လုပ်လို့ရှင်တဲ့အခါမှာ animation အများကြီးသုံးမယ် transition အများကြီးသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ it is not okay လို့ပြောချင်တာအဆင်မပြေအဲ့တော့ don't overdo it လို့ပြောထားတယ်။အလွန်ကြုံမလုပ်နဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ကောင်ကျွန်တော်ဒီကောင်နဲ့တွဲမယ်။ D နဲ့တွဲမယ်နော် don't be a show off Okay, next number 6. Make sure that you can deliver your presentation without using the software. So the answer is Don't rely on technology. yes, it is quite visible, right? So that is E. And 7, when there is nothing that you want to illustrate, use a blank slide so that the audience look at you, not at the slide from the previous point you were making. Also use a blank slide at the end of your presentation. So Empty slides can be useful. right? Empty slide is the same with blank slide, right? So empty slide can be useful. So if you have nothing to show about the illustration, you can use the blank slide for that. Instead, you can keep your presentation just by talking. Got it? ခိုင်တော့ရှင်ကျွန်တော် slide နဲ့ပြကြမလို့ပဲနဲ့တစ်စက်ကလည်းပြောရမယ့်ဟာမျိုးရှိအဲ့ဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော် previous slide ကြီးထိုးမပြထားလို့ပြောခိုင်တော့ရှင်ကျွန်တော်နားထောင်နေတဲ့လူကအနောက်က slide နဲ့ကိုပြောနေတဲ့ဟာကို match လုပ်ပြီးနားထောင်တဲ့အခါ information ကကိုယ်နေရတယ်အဲ့တော့ကိုက slide ပြကြလုံးဝမရှိဘဲနဲ့ speech ပဲပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီဟာကို blank လုံးဝလုပ်ထားလို့ပြောတာ so they will concentrate on us right So 8, the most important thing is that the visual presentation is there to support your speech, not the other way around. So you want your audience to concentrate on what you're saying. J. J, okay. What is J? Your speech is more important than your slides, right?
J. And make sure you rehearse your presentation before you give it and run through the slides. C. C, yes. You have to be well prepared, right? So that is C. And check your spelling, pronunciation, and grammar. B. B, right? Get it right. So these are the answers for number 1. So you can check your answer again. Okay, so number 1 is Yes, teacher. Yes, okay. So we'll move to next page. For speaking, walk in small. အဲ့တော့ခုန discuss လုပ်သွားတဲ့အားလုံး10ချက်တွေဆိုတော့ဘာလုပ်တဲ့အခါမှာလိုက်နာရမယ့် advice တွေလဲ Presentation. PowerPoint ပြင်တဲ့အခါမှာဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့နောက်တော့လို့ရှိရင် presentation တွေပါလုပ်ရမယ်အဲ့ presentation လုပ်ရဆိုတော့ PowerPoint သုံးမယ် PowerPoint သုံးတဲ့အခါမှာလိုက်နာရမယ့် tips တွေပေါ့ဒီနော်ဒီ tips တွေဆိုတော့လိုက်နာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ PowerPoint presentation တွေ perfect ဖြစ်တဲ့ presentation ဖြစ်လာနိုင်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သူက number 2မှာပေးထားတာ what is the reason for each piece of advice in exercise 1 so what is the reason အဲ့ဒီ10ချက်ပေးရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲတဲ့ဘာလို့ထင်လဲ To be the perfect presentation. Yes, to make a perfect presentation, of course, right? To make a perfect presentation or to make an attractive presentation or to make your presentation efficient, right? Or effective. So how about number B? What other suggestions can you add to the advice? The advice so apart from these 10 advices, so is there any advices that you want to put? Go ahead and advice the line. For example, you have to use the appropriate language for the presentation. Go ahead and advice the line. Oh, it must be formal. It must be formal. Okay, so we have to use only formal language. Okay, so is there any advice that you want to put? Creation of okay. Okay, so we can create as much as we can. So we can use our creativity, right, for the presentation, but don't overdo it. It can't be a show off, right? Okay. Yeah. So is there anything that you want to put? No, teacher. No, you're telling me haters in the nine to the full out suggest the water. Haters in Tabaran. So Nalanton, is there any advice that you want to add? No, sir. Okay, so language na padala touch creation yes. As so we can create as much as we can, or we have to use formal language as Susan suggests, and we have to use the appropriate language when you're presenting, right? Okay. Okay, so we'll move to use of English, prepositional and phrasal verb. All right, so prepositional phrase, phrasal verb. Fine. So some verbs like put can follow by a number of prepositions or adverbial particles. For example, put on. So put now got different kinds of prepositions they like to put on, put up, put down, put in. Put text on a slide, put a poster up, put your pens down, put your phone in your bag. The situation one like your sentence one like your master put your number like that your number like the number your prepositions to young one person. Put the prepositions different kinds of prepositions in 9 and 12 years of now the other verb can only be followed by a particular preposition before an object. In the test in exercise 1, several verbs are followed by on the verb you can put text on a slide. You don't rely on, it depends on. Different kinds of verbs that be on find more examples. On it,
ချက်ရင်ချက်လိုက်အဲ့ on နဲ့တွဲထားတဲ့ဘတ်တွေဆိုလို့ရှိပြီလားသူပေးထားတာဆိုတော့ depends on ပေးထားတယ်เนาะ and ပြီးတော့ on weather put on ပေးထားတယ်ဒါလေးရော Number 2 lesson ရှယ် focus on ရှိမယ် and then နောက်တစ်ခုကမရှိဘူးမယ် teacher number 2 lesson on weather တဲ့သမီးတစ်ချက်တစ်ခုပြောတယ်ဆက်အောင်မိုးရတဲ့လည်းဆက်မသားတော့ teacher number 2လေအဲ့ lesson မှာ lesson ကအပေါ်ချက် on weather အဲ့ဒါ သမီးတစ်ချက် type လုပ်ပေးပါလား okay certified on ရှိမယ်เนาะ certified on မရှိဘူးမယ် information on number 2 lessons on weather number 2 okay it depends on the subject and သမီးအဲ့ဒါလေး depend နဲ့ပဲပြောတာလေ depends on the subject and depends on whether you can find အဲ့တော့ဒါနှစ်ခုလုံး depend နဲ့ပြောတာပဲမိုးတော်တဲ့နေအားကြောင့်အဲ့ဆိုရင်ရမှာအဲ့တော့ဒီ test ထဲမှာ on နဲ့တွဲထားတဲ့ bug တွေက design on ရှိမယ် focus on ရှိမယ်နောက် concentrate on ရှိမယ်ထပ်တွေ့ရင်ချက်အောက်ဒီမှာ line လာတာလို့ရတယ်နော်ရှိသေးလားOkay, so topic မှာတစ်ခုရှိတယ် rely on Okay, as a child, number 3 ma use the prompt to complete the sentences. Remember to use the appropriate form of the box. Okay. အဲ့တော့ပေးထားတယ်မှာ concentrate, no decide, depend, focus, rely အဲ့အကုန်လုံးဆို on နဲ့တွဲမယ်ပြီးတော့မှအနောက်မှာကျထပ်ပြရမယ့် phrase တွေရှိတယ်ဒီနော်အဲ့တော့ရှေ့က verb လုံးယူမယ် on ယူမယ်ပြီးအနောက်က phrase ကိုယူပြီးသားလို့ရှိရင်ကျအောက်က sentence တွေကိုဖြည့်ပေးမယ်ရမယ်နော်အဲ့တော့ဒါ number 3လို့ကြည့်အောင်
Have you finished? Not yet, teacher. So have you finished? Yes, sir. Yes, Yes, teacher. Okay, so we'll check. Number one is we are thinking of having a barbecue, but it's blank. Depends Depends on on the weather. Yes, it depends on the weather, correct? Depends on, right? As you have to change the appropriate form of the verb. So depends on, right? And so can you turn the music down, please? I can't Focus on my homework. Yes, my homework. focus on my homework or concentrate on my homework. I wrote down. concentrate. Concentrate, right? So focus I can't concentrate on my homework, right? Right, I need concentration, right? And three, it was really interesting TV documentary. It's rely It focused, yes, it focused on Life in a small village in Yes. Kenya. life in a small village in Kenya, right? So, focus ကိုဘာပြောင်းပြလို့ပြီးလဲဆိုတော့ focus မှာ S ထည့်ရမှာ Are you sure? မဟုတ် မဟုတ်ဘူးဘာလို့အောင်မလဲ verb တူပြောင်းပြရမှာ Yes, it was, right? So we have to change it into past tense. Past tense ပြောင်းပြရအောင်ဟုတ်တယ် So it focused on life in a small village in Kenya. And for I want to repaint my room, but I'm not decide I not desire ရမှာသမီး So ဘာဖြစ်ပြရ I am not I am not. I can't, right? ကျွန်မကန်လေးတော့ I can't decide. ဒါမှမဟုတ်ရှင် I didn't decide ငါမဆုံးဖြတ်ရသေးဘူး right? So I didn't decide ဒါမှမဟုတ်ရှင် I can't decide on the color yet. Or I haven't decided the color yet ပါတော့ haven't သုံးရမယ်နော် I haven't decided on the color yet. အခုထိမဆုံးဖြတ်ရသေးဘူး right? Sorry ကျွန်မ didn't မသုံးနော် sorry. Yet ပါတော့ကျွန်တော် haven't မသုံး So I haven't decided the color yet. Decide on the color yet. So the last one, the bus is cheaper than the train, but you can't. I rely Rely on. I don't know. So rely on the best feeling on on that အဲ့ဆိုရမလား ရပါမယ် teacher အဲ့ပါမယ်ရပါမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချက်ကို you have to make your own sentences by using concentrate on, decide on, depend on, focus on, and rely on. So you have to construct your own sentence by using these words. And when you finish, you can type your answer in the chat. Okay? So being chat time will be not here. Alright, so you have to write 5 sentences.အားလုံးပေါင်း 5 ခုရှိရဆိုတော့နော် When you finish, send your answers in the chat. okay teacher
focus on learning and do your best. Okay. 现在的名额လုံးလုံးရေးမှာပို့လိုက်ရရနော် 5 လုံးတော့ရမှာလား ငါလုံးလုံးရေးရမှာလေဟုတ်တယ်ဒီသမီးယာရီကောင်တော့ရမှာလေ ဟုတ် ဆက်ကြောလည်းငါအကြောင်းရေးရမှာလို့ပြောတယ်ဟုတ်တယ်အာကြည်စံတက်လာဆက်ခေါ်လိုက်တာခေါ်လိုက်သမီး မတိချေအဲ့ဒါပဲမေးဖို့လို့ အဲ့ဒါပဲမျိုးလို့ဆက်ခုနပြောမှကြားတယ် You have to write 5 sentences by using all these verbs. So altogether you have to write 5 sentences. We rely on a verb for the outline. Okay. Okay. We want to work to the depending on who gets the highest score, and I was so focused on the game. I didn't realize I get already over 5, and the FS rely on me. Okay. Correct sentence. Present. Okay. Correct related. Nine it's all to move to the You can't rely on your parents all the time. Yes. Correct says it.
I can concentrate on my studying one my one little let me what me sentence I can concentrate on my sister so I just sign I can concentrate on taking care of my sister လို့ပြန်ပြင်လိုက်ပို့စင်တယ်เนาะ concentrate ကဆိုအရာတစ်ခုပေါ်မှာတော့အာရုံစူးစိုက်နေရမှာပြောချင်တာဖြစ်တယ် concentrate on my sister ဆိုရင်ငါရဲ့ညီမပေါ်မှာအာရုံစူးစိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အမှန်တော့ taking care လို့ပြောချင်တာဟုတ်တယ်မလား I can concentrate on taking care of my sister what is not so great เนาะ I can't concentrate on studying when my room is noisy, okay? Hello teacher သမီးအခုမှပြန် join လာလို့နံပါတ်3ရဟို5ချောင်းရေးပြီးတင်ပေးရမှာလား တူတူမို့ဒီပြောမှာမုန်းနေတဲ့နေလို့သမီးပြောချင်ချက်ထဲမှာဆိုင်ပြီနော် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ချင် Okay, you can't get what you want. It depends on your work hard. Please concentrate on your studying. I have to go. My friend's birthday, but I have not. The gift yet, and can't rely on my friends. Okay, correctly, right? Yeah, my friends plan to go. I say that we to go to the park. Yeah? To go to the park, but it depends on the weather. I can focus on sports because I am studying all the time. Okay. Correct, Jason. I concentrate on my homework. I can decide what to do. Jason said to me, I can decide on. I can decide on what to do when my mother hit me with a stick. I mean, on anything, you know, can depend on your parents forever. Look at the small boats instead of big ones. I think.
why all my friends go with different points. The kind of meet out of meet plan. Okay, အဲ့တော့ဖြေဖို့ဘယ်လိုကြံသေးလဲသူတို့မိုးကြံသေးရဲ့နော်သူမိုးသမီးရေးနေလားသူတို့မိုးတစ်ချက်ပြောကြားလား Yes, okay. ဟွာစစ်စစ်ဆန် ဟုတ်ကဲ့ teacher စံသမီးတစ်ချက်ဆန်နဲ့စေပို့ပြီးလားမပို့ရသေးနော် ဘုရားလေး teacher တစ်ချက်ပို့ဝင်မယ်နော်ကျော်စစ်ဆန်ကြံသေးရဲ့သူတို့မိုးကြံသေးရဲ့နိုင်လင်းဆောင်းထွက်သွားတာနိုင်လို့တက်မှာလားပဲဟိတ်ထက်စံလည်းမရှိတော့ ခုနှစ်ယောက်ဝယ်တယ် ကျောင်းကမိုးကြိုးတွေပါပြက်နေရတယ်မှာကျန်ကြားရသေးလားကြားပဲချင်တော့မိုးရွာတယ်ဆို မိုးတဲ့နေပဲကြားရတာ ဟုတ် ချက်တန်တော့ကြားတယ် ဖြစ်ပါပြက်နေရတယ် မိုးရွာတယ်နဲ့ဆိုချက်တန်နဲ့ ပြောရတော့မသိဘူး စစ်တာလည်းမဟုတ်အော်လေးပြ ဟုတ်တယ်ချင်
Yeah, I haven't finished. I'll send later. I guess. Okay, let me. သူမောကဖိုင်ပါပို့မယ်ဆိုတော့စစ်စစ်အောင်တမီစစ်စစ်ကြားလိုက်လားဒီက မဟုတ်ဆွဆန်ရှင်ဟိုလေနောက်တစ်ချောင်းကြီးနေတာအဲ့ဒါနားမလဲတော့လို့ဟို rely မှာခဏလေးတမီတစ်ချောင်းလို့နေလို့ စစ်စစ်တမီ I can hear you ဟိုဒီချက်တမီတစ်ချောင်းလို့နေလို့ဒီချက်ခဏလေးနားမလဲတော့လို့ ဒီစလုံးလေးသုံးပြီးတော့ဆက်လက်ဖြေခိုင်းတာလေအောင်ဆက်လက်ဖြေ ဟုတ်တယ်ဒီချက်ဟို rely ရဲ့တမီတို့က3ခုပြီးသွားရင်နောက်တစ်ချောင်းကြံကြီးอ่ะအဲ့ဒါတမီနားမလဲတော့လို့ Okay စစ်စစ် can you type တမီ type လုပ်ပြီးပြောလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးက Because I can't hear you sorry စပကအရင်စုနေလို့အရင်ဆိုတော့အရင်မိုးတွေပါနေ Okay please complain Okay and I'm trying to focus on you my dear and everything about me depends on you Okay concentrate on it, focus on it, now it depends on the one. Rely on it, decide it, etc. So rely on it, rely on me hours or you can't rely on me, you can't rely on your parents all the time. So decide not decided what we had I haven't decided yet what to wear at the party. Oh yeah, Medisha. Okay. Okay, so be why so what so be my five hour be like no? အဲ့ဆိုရင်ဆက်သွားရအောင်။ဒါလေးနဲ့အောင်လုံးပြောက်သွားပြီပြသွားတယ်မသိဘူး။ဟောထိတ်သက်ပြန်မလား။ Okay, so we'll move. Yeah, okay. Yeah, đó luôn. So number 43 number 4 kali what depends on what's wrong with each of these presentation slides there. You should rely on your parents too much. Yes, Susan, correct. So we have to look at what is wrong with each of these presentation slides. So we can find some of the inappropriate usage here. So we have to discuss what is wrong with each of the presentation slides. So number 1 you do it. Number 1 Ali, what's wrong with number 1? Number 1 မှာပြပါဖြစ်နေလို့ထင်တယ်။အဲ့တော့တစ်ချက် check မှလည်းဒီပါဖြစ်တဲ့ပြင်နော်။အဲ့တော့ the first one မှာကျန်အားလေးမှားနေတယ်ဘာဖြစ်နေလို့ထင်တယ် Hello, share. So please type your answer in the chat as I can't hear you clearly. Sorry about that. How do you think? What is wrong with the slide number 1? So ပုံကြည့်ရပို့စင်နေမယ်နော်ဆက်ဒီဟိုပါ screen မှာကြည့်ရဆိုတော့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီဘက်မှာတော့ black and white ဖြစ်နေရောကျွန်တော်သိချပြောလို့မရအောင်။နောက်အဲ့ဒါ screen ကိုကြည့်တော့မှပြင်ပြောပြီနော် screen မှာကြည့်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်နေလဲလို့ထင်တယ်။ ဟိုတစ်ချက် screen ကပို့ပြီးတော့ဘာမှမမြင်ရဘူးဒီချက် ဟုတ်တယ်လေမမြင်ရလို့လေအဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်မမြင်ရအောင်ဆိုရင်ဘာဖြစ်နေလဲဒီမှာ လွဲနေပြီချက် လွဲနေပြီချက် visual ရှုကြည့်ရတော့ဘယ်နားလေးပြင်ပြရမယ်လို့ထင်တယ်ဆိုတော့ အဲ့စလုံးကာလာ ကာလာကလေတော့ background မှာလည်းတော့အပြသုံးထားတယ်ရေးထားတော့လည်းတော့အပြပဲသုံးထားတယ်ဆိုတော့ဘာလုပ်ပေးရမှာလဲသူကဒီအပေါ် advice ပေးဟန်နေညီတယ်ဆိုတော့ဒါဆိုရင် high color contrast သုံးပါလို့ပြောထားတယ် 4နေနီ Yes, the color they choose. Yes, correct, Susan. အဲ့တော့ color ကြောင့်မို့လို့ဟုတ်တယ်နော်အောက်က background အပြဆိုရင်ဆိုတော့ပေါ်ကရေးမဲ့ကောင်လေးသူနဲ့အရင် high contrast ဖြစ်နေတဲ့အနီလိုဟာမျိုးအမဲလိုဟာမျိုးရေးရမယ်အဲ့တော့ color မှာသနာရှိရနော်အဲ့တော့ color နှစ်ခုကထပ်နေတော့ကျွန်တော် we can't see clearly သိထားဖတ်လို့မရဘူးနော်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော် color issue ရှိရပေါ့အဲ့တော့သူက
he or she has to use or should use the color contrast, right? ဒါကျတော့အပြာလို့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အပေါ်မှာကျတော့အမဲလိုဟာမျိုးအနီလိုဟာမျိုးသုံးအောင် Okay, so we'll move to number 2. What's wrong with the slide number 2? Please type your answers in the chat. Okay. Teacher, we're doing number 2, right? We're finding mistake for number 2, right? Susan, can you type? Teacher, are we doing number 2? Yeah, number 2. Yes. What's wrong with number 2? You have to type your answers in the chat. I think they have issues like they need to put a title. Yeah, they need to put a title. သမီးတော့တကယ်မကြောက်လို့အဲ့ဒါချက်ထပ်မှရေးပြပေးပါလား The color they choose and they need a title. Okay. Yes, number 2 ဟုတ်တယ်color ဘိုင်းဆိုင်ရာက okay color now title okay Okay, Susan က color နဲ့ title ကိုပြောထားတယ်ဆိုတော့ စင်တဲ့လူတွေက how do you think စင်တဲ့လူတွေဘယ်လိုထင်လဲ Teacher ပြီးတော့ font size Okay, then type your answer in the chat. Less is more, okay. So you think there are so many words in there, right? Okay, so I got different answers from Susan and Chai. Size, okay, font size ပေါ့ကျေစင်က font size လို့ပြောတယ်စင်တဲ့လူတွေကဆိုလို့ရှင်လဲဘာတွေပြင်ပြရမယ်လို့ထင်လဲ Okay အဲ့တော့ဖြေရကုန်မယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်slide 2မှာမဖြစ်နေလဲဆိုတော့ color contrast လည်းနည်းလိုရယ် yes ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းတော့ဖတ်လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အပေါ်ဟာတော့မစိုးဘူးဒါပေမဲ့သူကအပြာလူပေါ်မှာအဖြူသုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ color contrast လည်းလိုရယ်နောက်ပြီးကြတော့ less is more ထိန်းလိုက်ပြောရဟုတ်တယ်အဲ့တော့ he or she put too many words in the slide ကျွန်တော် slide ထဲမှာခုနက advice ထဲမှာဘယ်လိုပြောထားလဲတခြားမှာဘယ်လောက်လို့ပြောထားလဲ8 to 10 words လို့ပြောထားတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ slide တစ်ချက်မှာ8 line ချက်မပိုရဘူးပြီးတော့ခါကြတော့
တခြားမှာကျတော့ရှစ်လုံးကနေ10လုံးထိပဲရှိတယ်လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့เนาะအဲ့တော့ तू ကအများကြီးပဲရေးထားပြီးတော့ gist concept ကိုလည်း sentence အကြောင်းလိုက်ရေးထားတဲ့ကြောင့်မလို့ဒီချက်များတယ်စလုံးများเนาะစလုံးများများတယ်ပြီးတော့ကျေစင်ပြောဆို font size ကအရင်သိရချက်တိကျမမြင်အောင်ပြီးတော့ font size color and there are so many words in the slide ရမယ်နော် Okay, so we'll move to number 3. So type the answers for number 3 in the chat. Answers in the chat, please. Number 3 is kind of okay. Okay, Susan, Susan said there is nothing wrong with picture 3, right? Okay. Empty slides can be more useful. Empty slides normal လို့ပြောရအောင် ဟုတ်ဒီချက်အရင်များလို့ slide It's little shaping and some creations. Okay, အဲ့တော့နည်းနည်း shaping လေးရ creation လေးရပဲလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တွေကမမအောင်ပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုထင်လဲယောက်ျားလေးတွေရန်တိတ်နေရ Too much slides. Okay, too much slides and too much photo လားသမီးဒါ slide တစ်ချက်နဲ့ဆိုတော့ထင်တိုင်းသမီး photo yes. Guys, I need idea from you guys. ယောက်ျားလေးယောက်ျားလေးမရှိတော့လား Yes, yeah. I'm here. Susan, what are you smiling at? Hello. ဒါလေးရှိသေးနော် Okay အဲ့တော့ that size မှာဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့there are too many photos ဆိုတဲ့ too many photos သုံးထားတယ် and တို့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကလေအရင်ခွဲထားတဲ့ပုံတွေတော့ပုံတူညီနေတဲ့ပုံတွေပဲသုံးထားတာ တူညီ
same, yes. Same photo တွေပဲသုံးထားတယ်။ he or she, the president used, right, two merged photo which are quite similar to each other. ဟုတ်ပြီနော်။အမှန်တော့ဆိုတော့ဒါတစ်ပုံနဲ့ဆိုရတယ်ကွာ။ content ကလည်းတူတူပဲ background အကုန်လုံးတူတူပဲ။အဲ့တော့ actually photo တွေကိုမှသူက similar ဖြစ်တဲ့ photo တွေအများကြီးသုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ he overused ဟုတ်ပြီနော် overuse ဖြစ်နေတယ်ပြီးတော့ photo ကလည်း same photo similar photo တွေဖြစ်နေတယ်။ကြောက်လာရင်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီနံပါတ်4ရဲ့ case လေး yes sure ရမလားရမယ်နော်တနေ့တွေရမယ် Yes, နော် teacher. Yes, teacher. Okay. Yes, okay. Alright, so not that online, no? 18, page 18. Okay, getting your message across. So the first thing we have to discuss is what might your teacher or head teacher say in the end of year speech there. So he or she might talk about the school trip. He or she would probably mention about something, and it is quite likely that he or she would like talk about something. So, how do you think? What will she or he say at the end of the year speech? ဘယ်လို topic မျိုးတွေပြောမယ်လို့ထင်လဲ So you can type your answers in the chat again. So for example, like school trip. So you can write whatever you think, okay? That will appear at the end of your speech. So you may have different ideas. ဘာအကြောင်းအရာတွေပြောမယ်လို့ထင်လဲ End of year speech မှာတစ်နှစ်ကုန်သွားပြီဆိုတော့ဒီလိုဘယ်လောက်ဆိုးကြောင်းဘယ်လောက်အရန်ဆိုးကြောင်းတွေပါရင်ပါမှာပေါ့နော်အဲ့လို topic မျိုးဘယ်လို topic မျိုးတွေပါမလဲ 当然လူကြီးရဲ့ရှင်မှာပြောတော့ပါ So what kind of content would appear at the year end of year speech? How do you think? ဘယ်လိုကြောင်းမျိုးလေး here ဖြစ်လာမယ်လို့ထင်လဲ Okay ခုစကားပြောလို့ရတယ်ဆက်မိုးနဲ့တိတ်သွားပြီ yeah we might talk about school trip and other activities တဲ့သမီးဘာပြောနာအောင်တယောက်ထပ်ပြောလို့ like they might talk about like a school trip or the other activity that like we do in the outside of the school like that တဲ့တော့မိုးထိုက်ပါလာတယ်ဆက်သမီးတိုက်လုပ်ပြီးလို့ရအောင် okay Kill myself. Please type in the chat okay because it's raining again ဆက်ဒီနောက်မိုးကြိုးရည်လည်းပြင်မိုးရည်လည်းရွာမိုးရည်လည်းချိန်နေတယ် So you can share different ideas with the class. So please type your opinion in the chat. What kind of content or kind of topic will appear at the speech? Okay, so that's the feedback of every student. Okay, so there are academic achievement, right? So yes, that can appear in a speech. Students feedback about their academic study. Yes. So is there anything that can appear in a speech? Okay, then the teacher might talk about the school trip, the activity that we do outside of the school and memory. Okay, so that can also appear. So is there any other topic that can appear in a speech at the end of the year? Lessons. Lessons again, Susan, which is quite boring, right? Okay, lessons can also be appear, yes. Okay. So is there any other topic that can appear in the speech?
lessons, about trips, about feedback. Farewell party, yes. Same time it can appear, yes. Farewell party. That's it. ကျန်တဲ့လူတွေရောတော့3ယောက်ပဲတိုင်ခံပြောနေကျန်တဲ့လူတွေရောကြားလေးတွေရောကြားလေးတွေရှိသေးတယ်ကြားလေးရှိသေးတယ်haters and talenters, can you suggest at least one topic? Yes. Okay, Let me please. think about that. Okay, you're thinking. Talent နဲ့ haters စင်စီကအဖြစ်တစ်ခုစီလောက်ရရတယ်ဒီချက်အတန်းဆန်လိုက်တော့မှာ ချက်မိုးရတီးရလွှဲရတီးကြနေရတော့တော်တော်လေးဆိုရယ်မသိမြန်မာနိုင်ငံနေတဲ့ကဘာသားရောက် Yes. You should mention about how you should be mature. Yes. Kind of ဆုံးမစကားရတဲ့ပေါ်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော် Okay. And okay, Nanta said they might talk about games. What kind of games, Nanta? Like sports or any kind of games. Okay, so you made that other school activities, right? Yes. Okay. Okay, တော့ Nanta တခုပြောပြီးဆိုတော့နားမှာကြားလိုက်ပါမယ်နော်ဆိုတော့မိုးရရရွာပြီးတော့ပြောလို့လည်းမရဘူးအမှန်တော့ listening ဆက်လုပ်ချင်တယ်ရအောင်ဒါပေမဲ့နားမှာရလိုက်တယ်နော်အဲ့ချက် homework လည်းမပေးလိုက်တော့ဘူးနော် Okay, cheer. Bye. Okay, so that's all for this week. So we'll see you next week again. So bye-bye. Bye bye. Bye. Bye-bye.